Stambul Siliwangi. Nanti yang punya intensnya lagu nggak apa-apa kita bawain ya. Yang penting tulis dulu dari sekarang. Tinggal klik email saya firmansyah.jp@gmail.com.id. Irama khas Gambang Kromong tempo dulu bersama para penyanyi-penyanyi Cahaya Subur, ada Lis Sulistiana, ada Ika Prayoga dan ada Rika Ratnasari. Stambul Siliwangi, Kak sini Kak. Para musisi-musisi Gambang Kromong Subur Cahaya, Cahaya Subur bersama pimpinan yang megang tehian, kembali bersama rampak gendangnya Bang Bagol Sabara. Bagi Anda yang belum kenal mungkin Facebooknya dilihat ya, Bagol Sabara. Alhamdulillah selama corona nggak main-main. Jadi di rumah nge-grab, di rumah nge-grab. Grab juga nggak ada sewa, di rumah. Di rumah aja, beli tambang mau gantung diri. Baik, Stambul Siliwangi, khusus buat nganten, Po, ya. Panggilannya Po always ya, selalu. Stambul Siliwangi mengisahkan sebuah lagu di mana tentang lagu lenong ya, sedih. Ketika kita menghadapi sesuatu hal yang tidak kita inginkan, contohnya pada setahun ini kita mengalami kehidupan yang luar biasa. Oh Tuhan, kembalikanlah kehidupan ini yang normal. Semoga kita bisa menghirup udara segar bersama keluarga-keluarga tercinta. Saya perkenalkan Gambang Zaman, Tehian Maul dan Kromo Baba Zaman almarhum. Oleh, oleh di kota raja, oleh, oleh di kota raja, jikalau boleh dibawa saja. Ya angin barat, anginlah barat, nona memang gelombang barat. Angin barat memang gelombang barat. Sumur yang mati saya tutupi. Janganlah pula aduh sayang, janganlah pula nona jalan melarang. Jangan pula memang ada jalan melarang. Jalanlah yang mati, jalan mati saya turuti. Asik, sore-sore dengerin Gambang kayaknya bisa pules ini. Hey! Emang, emang, sore-sore makan, makan. Kalau masih ditiup, aduh sayang kepada. Bang Bagol. Neng nang nengkung si kuning jadi kangkung. Hidup ini. Kalau memang ada anak manjangan. Kalau ribu-ribu kameramen, anak laman jangan. Hei, kalau burunglah di sawah, burung di sawah bermakan padi. Ya kalau 10.000, aduh aduh sayang, 10.000 nona dilarang jangan. 10.000 memang dilarang jangan. Hei, kalau memang jodoh, kalau jodoh pasti menjadi. Hei, Enak juga ini gambang. Oh, Aduh sayang, keramat apa dikaliake. Bang nggak pernah tahu keramat apa di kali ake. Keramat apa dikaliake. Alasan payu, aduh sayang, itu. Jimat apa sayang, jimat apa Bang Firman pakai. Pengen tahu aja jimat abang yang abang pakai. Jimat apa yang abang pakai. Gunung Sindur jimatnya, ya nggak Bang? Siang dan malam, siang malam, saya tangisi. Semangat, ho, ho. Iya kalau kecipir buaya layu, jamu ijo Bang Bara jatuh di tanah. Cipir memang buahnya lalayu. Hei, jambulah ijo, jambu ijo jatuhlah di tanah. Ya sulit jangan dipikir, aduh aduh sayang, jangan dipikir, nona memang terlalu lalu. Jangan dipikir memang terlalu lalu. Hei, kalau memang jodoh masa kemana. Selamat datang buat keluarga Depok, Bang Iyong. Makasih udah diurutin. Buat Bang Iyong. Ini panjaknya husu-husu. Jerangku. Makan, makan. Cak Iyo. Waduh. Ada yang main. Tidak gula, tidak dibantu. Masang pelita, aduh sayang, di sumur madu. Bang. Yo, Gibing. Awe. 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 Aduh sayang, putus benang, gampang disambung. Putus benang, gampang disambung. Putuslah cinta, aduh sayang, bukan Ini luar biasa. Ya, dari lama dah dari lama napo sulis memang datangnya lintang. Dari mana memang datangnya lintang? Hei, dari sawah, dari sawah ke batang padi. Ya, Bang Iyong, dari mana datangnya cinta? Aduh, aduh sayang, dari mana memang datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Itu namanya apa, Bang Firman? Ini lagu ngambul. Hah? Kok ngambul? Lagu ukuran 2 rep udah kelar, ini sampai 4. Gak apa-apa, semangat namanya. Semangat, semakin.